Akangba Tsingrang, mütozah nünü müinü liba. Hiba lithro la, nü dikehrüti kang ayungnü, nünü khangcho, nünü langnü tro, hiba nyümong anengse cheba la. Arüh kukhi akang, nü Tsingrangba-nü, ala nünü müwajüng. Azarü lishiba. Bible Branding arüh 13. Khüdu lanü 13 tashi. Khiwüde, azarü lishiba. Khüdu ihsa dikehnge, khüdu ihsa nguchinge, akangla amüinü ka, tu amüinü. Tu amüinü. Azarü hiba Bible la, khechinü khyüchoba ihnü azarü khikhe dushiba tsü. Ihnü ninglangrü yucho nyesa, amüi tsü mülikhang, se yunung shireyang tsuli nyesa, I ajinjü tsü müngunung. Amüinü yali chori. Jünirüti chah, nyinü dikehba, chaliba anü, yangchinü wüde, tsinya amütsa, yangsi hosenü, chongcha shirüti, rangcho dikehnü, khüdu yangyali, abi dikehro, akhang lichia, ni atu kangre, nünü abi khyang, atsau dikehde, jiyü atsauba, tu tsü ngunung. Hiba nyümong arangcheh nünü ihrü khyang müwajüko. Ihrü yola nünü müinü liba Dimapur lithro la nü dikehnung nengdang arüh thre dashi throchehnü nünü müwajüko. Arüh sü hütsüro tsü künyangnü dikehyale. Wa kangchenrang. Hold on to me. müyurü chongcha ta tingchinung nengdang. Nü sü kihsonü, ihsa lithro khüduko liba, ihsa Sangtam lithro Dimapur la liba, hiba sü pupuki liba, aza li khüiba, achangya la chiro, khüiba amünyi arüh aba la liro, hütsü tingchinü, hütsü lichi mütinung nengdang, hütsü tikehsohnung nengdang, hütsü külüpchisohnung nengdang, hütsüba tsü ihsa khyang yangdi tsünü lile. Anyüla tesü anengse ki tharo tharo la khode, David yangthsabanü sü, hila chijakan, David yangthsabanü trahcho, David-nü trahcho, ihnü thali khi müchinyere. Ihsa chanyang, thapche arangcheh la, thapchehnü khenyecho roh-i tsü, khütoinü atsauba la thapche khechako, nohlüm khechako, nührü apüm te khütang künyangre, nührünü nohlüm atsauba la khechecho khunü, ihsa thapche hi apu kungchoba lile, Tsingrangba